Malawi Brief. Pa nthawi ino tikupasirani nkhani madzulo pa Times TV. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano nduna yoona zachitetezo cha mdziko apita Mukhito yati undunawu ukuwunikanso mgwirizano omwe unalipo pakati pa boma la MCP ndi kampani yopanga ziphaso zoyendera ya Madalas Security Printers ya ku India. Mukhito ati zizadza kamba kakuchedwa kwa kampani kusindikiza ziphaso. Iwo alengeza izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mukhito ati akapeza kuti mgwirizano omwe unalipo pakati pa boma la MCP ndi kampani ya Madalas unali wotsata ndondomeko, boma lawo lithanso kupereka mwayi kampani kuti zitha kusindikiza ziphaso zotulukira mdziko. Koma Mukhito ati pakadali pano nduna wawo wapeza kuti kusindika ziphaso zoyendera ku nthambi ya immigration kunavuta kamba kuti boma lakale la MCP lidakanika kupereka $17.5 million ku kampani yomwe idachita nalo mgwirizano ya Madalas kuti zisindika ziphasozo. Malingana ndi Mukhito, bomali lidangokwanitsa kulipira ndalama zokwana $9 million yokha, ndipo ati izi zinachititsa kuti katulutsidwe ka ziphaso zoyendera kakhale kovutirapo. Muchaka chino titayankhula nawo Madalas atithandizako kutumiza mabukule 10,000. Komanso posera mpano sabata yamati katikulandiranso ma heavy duty printers atatu amene akhale akupita ku Mzuzu, ku Mangochi komanso ku Blandani. Zimene zipangisa kuti capacity yathu imene timachita produce ma passport ichulukire. Pa nthawi ino vuto lalikulu limene tiyenera kuti tilimbane nalo kwambiri ndionesa kuti mabukuleti abwera ambiri. Chifukwa pa 10,000 tikunenawa atakhala kuti akuchita print imene maprinter athu amagwirira ntchito ndiyo ndi masiku 5 ma passport box atha. So aboma atakhala tikukamana nawo anzathu ku finance kuti atithandizire kuti atipase ndalama kuti tigule mabukuleti ambiri ama passport yo. Kuti ma passport amene ma printers awakachita install ku Mzuzu, ku Mangochi ndi ku Blandani ndiye kuti tithe kuchita clear kapena kuti application ankhani amene pano kuti kualephera kuachita process. Pa nkhani za chinyengo zomwe wachiwiri kwa ndunayi Norman Chisale anapeza, Mukhito ati anthu ena amangidwa kale ndipo ena akufufuzidwabe, ndipo mkulu wa nthambi yoona zakutuluka komanso kulowa Dennis Chipawu anayankhula motere. Anyamata athu ali okonzeka kuti agwire ntchito usana kapenanso usiku, kugwira mmashifti kuti ntchitoyo ayigwire anthu alandire ziphaso zawo zoyendera pasakenso mavuto nalonse. Ndiye tizayesetsa kuti ntchito igwire mwachangu kulingana momwe tingathere kumuthikira kwathu konse, koma maofisa athu ndiokonzeka kuti tigwire ntchito mwachoncho. Mukhito apereka miyezi 3 kufikira mu Machi kuti nthambi ya immigration iyesetse kuthetsa mavuto omwe alipo osindikiza ziphaso zoyendera. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la SIDET ndi magulu ena okhudzidwa mboma la Chikwawa lati makamakati akhala akuchita mbindikiro ku kampani ya Presken Limited kuyambira lachinayi sabata yamawa. Mkulu wa bungweli Sylvester Namiwa wati izi zili chomwechi kamba kuti kampani ikupitiriza kunyalanyaza kupeza malo oyenera otayira nyasi zochokera ku ethanol yemwe imapanga. Namiwa ati madamu omwe kampani imatayira kunyasizi amasefukira ndipo zotsatirazi zimakathera m'makomo komanso m'minda ya anthu okhala m'mizi yozungulira. Namiwa akuyankhula ndi mtolankhani wathu Emmanuel Chilemba. Takonza mbindikiro mene ndiyoyamba lachinayi sitichoka apo kufikira mavuto anthu atayankhidwa. Mavuto akulu ndiona kuti sakufunanso kuti zimene amataya a Presken zisibwera m'muziwo. Ndiye funa akapeze malo poti kulibe anthu azikataya kumeneko. Ndi akazichosa zimenezo kufunikanso kuti anthu alande chiputa misonzi. Mwaona kuti mbewu zawo, nyumba zawo, malata awo aonongedwa. Chinthu chinanso tifuna kuti anthu amene ayezedwe. Aliyense akudandaula kuti mthupi mwake simuli bwino. Kuli matenda achilendo kwambiri. Tione kuti kwenikweni anthu amenewa chafuta ndi chani. Komanso kwaposaposa kuli anthu ena amene akukhalira chilungamo kwabwana kubwa. Tikachoka ku Presken tipitanso kwa DC kukachita mbindikiro wina kuti anthu enanso achoke kwene uta akagwire ntchito mbali ina.
Poyankhula ndi Times, mmodzi wa akuluakulu a kampani Francis Ndolo anavomereza ena mwa madandaulowa ndipo anati akuchita zothekera kuti chilichonse chikhale mchimake. Ofalitsa nkhani za nthambi ya boma yoona za chilengedwe sanathe kuthirirapo ndemanga pa nkhaniyi. Ochita malonda mu mzinda wa Mzuzu apempha khonsolo ya mzindawo kuti iwathandize powapatsa malo otayako zinyalala ochuluka kuti ukhondo upitirire. Pempho liladza pamene khonsoloyi ikugwira ntchito yochotsa mavenda m'malo osayenera kuchitira malonda komanso kukonza malo ochitira malonda awa kuti akhale aukhondo. Atupere Rashid walemba ripoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Mmodzi mwa ochita malonda mu mzinda wa Mzuzu Moses Nkandawire anati kuchepa kwa malo otayako zinyalala mu mzindawo ndikomwe kumachititsa kuti zinyalalazi zizingotayidwa paliponse. Nkandawire anapempha anthu omwe amagwira ntchito yokonza mzindawo azichotsa zinyalala kawirikawiri kuti zithandizire kusintha kaganizidwe ka anthu mu mzindawo. Sinthu monga mkandi makoko achimangawa chani bini yake ndi imodzi ndi wina amakhala ngati kuti mwina anyamuke apite kumene ujako akatezi ndo mbini amaona ngati kumutalikira ngopezeka kuti mwina akutaya malo oti ndotani ndosayenera kuti angatayepo. Koma akanakhala kuti mwina asitewo akuyesesa kuti malo mmene mupezeka kuti mumadusa anthu ambiri azikamo mabini zithawa kuthandiza kwambiri. Wapa mpando wa anthu ochita malonda wa ku Mzuzu Alexander Squese anathokoza khonsoloyi kamba ka ntchito yomwe ikugwira, koma anadandaula kuti nsikawo ndochepa zomwe zimachititsa kuti ntchito za ukhondo zizilowa pansi. Squese anapitiriza kuti nsikawo ndi wang'ono ndipo sizingatheke kuti ukhale ndi malo ena oti adzitayapo zinyalala zomwe akuti zikusokoneza ntchito za ukhondo. Anthu amene ali musikamo anaposa mulingo wake, ndiye space mungayike bini mwina yokulirapo zikumavuta, ndiye tinapeza mabini madera nchifake mukapeza anthu ena timati akapanga pano amasamalira wakakunyamula ndokasiya malo oyenerera, ndiye malo oyenera ndimene tinakuseruka unjika kuja. Poyankhula mbuyo mfumu ya mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anavomereza vuto la kuchepa kwa malo otayirako zinyalala mu mzindawo, koma anati akugwira ntchito ndi abwezi osiyanasiyana monga National Bank kuti athetse vutoli. Moses anaonjezeranso kuti khonsoloyi ikufuna kuti izichotsa zinyalala mu mzindawo kawirikawiri pansi pa ntchito yotsogoleredwa ndi mfumu ya mzindawo poonetsetsa kuti njira za ukhondo zikutsatiridwa. Kumayambiriro kwa chaka chatha khonsoloyi inati imagwiritsa ntchito ndalama zoposa 12 miliyoni kwacha pa mwezi kugulira mafuta agalimoto komanso kuchotsa zinyalalazi ndi kukazitaya kumalo otayirako zinyalala a msiro komanso kugula zipangizo zogwiritsa ntchito pokoza mzindawo. Kupitiriza nkhanizi madzulo ano, bwalo laling'ono la milandu ku Mulanje lalamula amayi anayi kuti akakhale ku ndende zaka zinayi aliyense kamba povulaza mlamu wawo Adolika Amos chaka chatha. Nkhaniyi inapatsa chidwi anthu ambiri Times itasindikiza nkhani ya Amos omwe pa nthawiyo anali akulandira thandizo ku chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Mike Mataka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sampanda Junior. Malinga ndi woweruza mlandu second grade magistrate Aaron Ng'ambi ati bwaloli lapereka chilangochi poganizira kuti opalamulawa nkoyamba kupalamula mlanduwu komanso kuti awiri mwa iwo ndi achichepere ndipo kuti ali ndi zaka zochepera 25 aliyense komanso kuti mmodzi mwa iwo wangobereka kumene mwana. Ang'ambi adatinso bwaloli lidaona kuti Adolika Amos adakatha kupewa kuvulazidwa posalimbana ndi amayiwa pomwe adaonetsa kuti amafuna mlongo wawo atenge mkazi wina nkusiya iwowo. Ang'ambi adanenanso kuti pali chiyembekezo kuti Amos atha kupezanso bwino. Popereka maganizo awo pamene mlanduwu wathera, Amos adati iwo ndi osakhutira komanso okhumudwa ndi chilango chofewa chomwe bwalo lagamula poyerekeza ndi mmene kuvulazidwa kwawo kukhuza moyo wawo poti pano sangathenso kuzisamalira wokha ndi mwana wawo. Amos ati akadakonda bwalo lalikululi lidakaunikira chigamulochi.
ine chigamulo chisinachilandire bwino chifukwa chigamulo chimene chayendera monga ine mwinake ndinavulazidwa ndi chigamulo paine sikuchikwanira ayi chifukwa chokuti munthu ine ndinavulazidwa kuti sindingathenso kugwira ntchito mwananga ndizisowa kuti angansamalire ndani ndeni chigamulo mene chayendera mwinake ine mene anandivulazira amene anandibvisira kusogoloko kuti iso sinzagwira ntchito yolemesa kuti nzamudyese mwananga pamenepo ndilodandaula kwambiri imene chigamulo chayendera. Ine ndikanakonda amene ndikungofuna amene angandithandizire kuti milandu ipite bwalo lina lalikulu kuti chilungamo chikayende bwinobwino chigamuloso chikakhale chabwino kuti moyo wanga ukakhale upita patsogolo. Mmodzi mwa omwe amayimira mlandu amayi anayiwa aluntha Chimbwete Mangwana aku Legal Aid Bureau adati mbali yawo ndiyokhutira ndi chigamulochi potengera kuti mlandu omwe amayi anayiwa adapalamula chilango chake ndi chachikulu ndipo ndikukhala ku ndende moyo wonse kotero kuti zaka zinayi kwa iwo akuona kuti chawakomera. Mayiwa awapeza ndi mlandu zetsa olotinene kuti opanga zinthu zoti zimupweteke nzawo tingoti mlamu wawo ndipo anamupwetekadi mlandu umenewu moyo wako wonse umatha kukalowa. Tinayesesa ndithu kupempha akukhoti kuti asapereke chilango chakumathero. Amayi anayiwa ndi Amere Juma azaka 20, a Caroline Evans azaka 20, a Modesta Evans azaka 25, komanso Apirirani Sementi azaka 19, onse ochokera mmudzi mwa Ipia mdera la mfumu yayikulu Mkanda mboma la Mulanje, ndipo iwo adapalamula mlandu atamenya mulamu wawo kamba kuti mulamu wawoyo samagwirizana ndi ganizo loti amuna ake akwatire mkazi wina. Takulandirani kupitiriza nkhanizi madzulo ano. Anthu pafupifupi 500 amamwalira chaka chilichonse mdziko muno chifukwa cha matenda achiwewe. Ambiri mwa anthuwa ndi ana. Izi zadziwika pamwambo wokumbukira matendawa umene unachitikira mboma la Dowa. Jime Chazama wadza ndi zambiri. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi Athokotembo wati boma lakhazikitsa kale ndondomeko zothandizira dziko lino kuti lithane ndi matendawa. Sibwino kuti chaka ndi chaka tizingokhala kumango nena zakatemera kapena kunena zakuipa kwa nthenda imeneyi, koma bwanji tikhale ndi programu kapena plani yabwinobwino yokuti itithandizire kugwira ntchito. Nde tsiku la lero ndi lopambana kwambiri chifukwa kuti sikuti tiziyenda tisakudziwa umene tikupita yayi, komano aliyense tikamayenda azidziwa chimene akuyembekezeka kuti apange, azidziwa kuti kodi tikupita kuti ndipo tikuchita chani, zimene zithandiza kuti ntchito yathu tikhale tikugwira limodzi ndi anthu ena onse madisizi onse ndi dziko lonse la Malawi. Mkulu wa zaumoyo ku khonsolo ya Dowa Apita Makoza wati matenda achiwewe akusakaza chuma maboma. Ndizoonadi kuti timalandira makasezi ochuluka tsiku ndi tsiku timakhala tikuthandiza anthu amene abwera ku chipatala chifukwa kuti alimidwa ndi agalu ena wali ndani wake ena alibe anu wake. Anthu zambiri timakhala tikupereka mankhwala oteteza kuti anthu amene alimidwa asapezeke kuti atenga chiwewe chimene chili choopsa. Posachedwa apa boma la Dowa linali ndi chiwerengero chochuluka cha anthu okhudzidwa ndi chiwewe. Mu mzinda wa Lilongwe nduna yoona za malo a Chimwemwe Chipungu yadzudzula anthu omwe alowerera malo a ofesi ya ukazembe a dziko la Egypt mu mzindawu. Anthuwa omwe sakudziwika agumula ndi kuba malata komanso kugwetsa mitengo pa malowa. Rebecca Chincheka Matemba wadza ndi zambiri. Malingana ndi nduna yoona za malo Chimwemwe Chipungu wati anthuwa anali ndi cholinga choti alande malowa, ndipo achipungu aulula kuti kafukufuku wawo akuonetsa kuti nyumbayi inagulidwa mchaka cha 1992 ndipo ili mu dzina la kazembe wa Egypt. Nyumbayi yasasulidwa malata, mazenera komanso mitengo ya zipatso zomwe kazembe wa dziko la Egypt anadzala. Koma achipungu ati pangavute pangatani palibe amene angatenge nyumbayo, ndipo aliyense amene wapangayi upandu umenewa amangidwa mosaonera nkhope.
Mu nkhani zina, mkulu wa kampani ya Press Corporation Ronald Mangani walangiza boma kuti liyambe kugwiritsa ntchito malamulo omwe amaletsa anthu kukhala m'malo omwe madzi atha kusefukira. Amangani ayankhula izi pamwambo umene kampani mogwirizana ndi Press Trust komanso ena amapereka thandizo la katundu wa ndalama zokwana 142 million kwacha kwa anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Nkhotakota. Innocent Chunga walemba ripoti limene akuwerenga ndi Daniel Zimba. Ronald Mangani ati thandizolo alipereka ngati mbali imodzi yofuna kuthandizira boma pothana ndi mavuto odza kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Koma Mangani alangiza boma kudzera ku makhonsolo kuti liyambe kugwiritsa ntchito malamulo omwe amaletsa anthu kumanga malo achiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi. Vuto lili pa policy implementation. Malamulo a dziko a boma ndi achiziwikire kuti malo amene atha kuchititsa ngozi si malo amene anthu akuyenera kukhalamo. Koma malamulo amenewo amakhala ngati ndovuta kuti asatiridwe. Pita chitsogolo tiphunzire pa zimene zikuchitikazi kuti tisalole anthu kukhala m'malo amene ali pa chiopsezo cha miyoyo yawo. Tikatero izizi sizimachitika makampani ayambano kupanga focus on kuthandiza anthu munjira zina kusiyana ndi mmene tikuchitira. Mkulu wa kampani ya Press Trust Gibson Ngalamira ati kampani yawo ndiyozipereka pothandiza boma magawo osiyanasiyana maka pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ife abungwe la Press Trust ndi bungwe la boma ndi bungwe la Malawi linakhazikitsidwa ndi cholinga chotukula miyoyo ya Malawi komanso kuthandizirapo anthu ngozi ngati za mtundu umenewo za madzi osefukira zikagwa. Andi boma linanena kuzera ku department ija yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti anthu ku Nkhotakota kuno akufuna thandizo. Ndipo akuluakulu athu ma trustees atamva anasonkhanitsa mabungwe wonse amene tili magwira nawo ntchito ngati Press Group. Bwana mkubwa wa boma la Nkhotakota Bentonio ayamikira thandizolo. Ifeyo ndife ngati Nkhotakota District Council ndife othokoza kwambiri chifukwa cha thandizo limene talandira kuchoka ku Press Trust komanso Press Corporation ndi makampani amene amagwira nawo ntchito. Zina mwa kampani zimene zapereka nawo thandizolo ndi TNM, Sunbelt Hotel, Ethco, Puma Energy, Open Connect, Madeco, Press Properties Limited, Lifeco Insurance, Limberleaf Tobacco, Presken Energy, komanso National Bank of Malawi. Nkhani zathu ndi zomwezi.